Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kɛ Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruaacni tin kɔn tin ben nöŋ yɛ rɛy wec kä Gambela. Kɛnɛ ruaacni tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ South Sudan kɛnɛ wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱ri kɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ buɔ̱ny mi ca näk rɛy wec kä Gambela kä Abobo, ɛ banɛ ruac thi̱n. Kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr ti̱ti̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö deri subscribe kä Nuɛr Online TV channel. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ bi ɛ support kɛ jɛ kiɛ bi Nuɛr Online TV channel bi jɛ support kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruacdan ɛ ban lat kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ruac mi ca lat rɛy wec kä Gambela, ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut bunykä mi läät lɛtdɛ rɛy wec kä Anyuak zone, ɛ lo̱o̱ jɛn ram mi dan cɔal kɛ investor, ni tin kɔn tin la puɔr ka̱a̱ni kiɛ tin puɔr kä ka̱a̱k ti di̱t. Ɛ jɛn kulɛ lɛt rɛy wec kä Abobo kä Anyuak zone, rɛy wec ɛnan la wec bär. Lɛrɛ kä Abobo warɛyda kä Anyuak zone, kɛ cäŋ ɛ 31, kä jɛn pay wɛl ɛmɛ ruɔ̱n 2024, you know, ala walɛ, ca yiëëdɛ ca jɛ bath kiɛ ca jɛ näk ɛ bär ɛn wut buny kɛn mɔ. Ɛn täämɛ ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn rɛy wec kä Gambela. Nɛmɔ mi ci tuɔɔk nɛmɔ. Lɛrɛ rɛwdɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱ gan kɔn kiɛ gaat Nuäär tin kɔn tin te rɛy wec kä Amara tin ca kɛp ɛ nɛy ti cɔal kɛ Amara Fano Group, ta̱a̱dan ɛn te kɛn kɛ jɛ. Kɛ nhiam mɛn banɛ liŋ, mɛn gɔaa ni jɛn kiɛ mɛn ca lat ɛ täämɛ, ɛ Nuer Development Center in te rɛy wec kä Gambela kiɛ Nuer Limath ɛn daan ɛn la̱t kɛ kui̱ cuɔp kä Gambela ala Nuer Development. Tëëkɛ la̱t mi gɔaa mi ci kɛn la̱t, ca lat ɛ ɣöö kɛn cikɛ yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn kɛ yuɔr piny. Kä ca lat ɛn ɣöö ci luaak Kuɔth rɛy wec kä Gambela bä, ci kɛn yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ rɛw bir ci kɛn kɛ yuɔr piny, la matdiɛn diaal kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ dhieec bir. Kä go̱rkɛ ki̱ni ti cuɔp kɛ, go̱rkɛ 1 million bir, nɛy tin kɔn tin ca gaat kɔn da̱ŋ bärɔw kiɛ ŋuɛ̈ni Nuäär tin kɔn tin te rɛy duël gɔ̱rkä kä Amara region, gua̱th ca kɛp thi̱n go̱rkɛ kɛ ɛn ɣöö ba kä luny kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 1 million bir. Mi ka̱n 1 million bir mi ka̱n kɔn yuɔr piny, lat kɛn ɛn ɣöö ci kɛn gaat tɔ̱ ci kɛn kɛ dee luny. La 1 million bir pärɛ kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni da̱ŋ wäl, la 10,000 US dollar, mi nyuɔ̱n ɣöö daa 1 million bir. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱, kɛn yio̱w ti kɔn ɛn go̱rkɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ duaar, tin nyieny kɛ kumɛ Ethiopia kiɛ Amara Fano Group. Nɛmɛ mi ca lat. Ɛ mɛ la rik gɛnɛ, kä duɔɔpdan ka̱p kɛ gaat Nuäär rɛy wecin wi̱ni, mi go̱r ni wä bä jɛ la̱r yɛ kɛ duɔɔpdan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ mi kɛ yɛn iti guɔ̱ɔ̱r kɛ news ni kiɛ ruany tin kɔn la̱t kɛ rot in kɛ kui̱ Gambela, kɛ kui̱ gaat Gambela, la gaat Nuääri tin kɔn ca kɛp rɛy wecin mi kɔn iti kɔn ca kɛp kɛ gaat Nuääri. Cikɛ gaat bär, cikɛ gaat Majaŋ, kɛ gaat Nuääri kɛ rot in. Mi yɛn i̱ gui yɛn bär kɛ ta̱a̱dan gɔ̱r kɛn kɛ jɛ täämɛ, nhɔk kɛn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ca gaat Nuääri ca kɛ kɛp. Ɛnɔ la kɛn lar ni ɣöö cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala nɛmɛ mi ci kɛn coordinated kɛ ji̱ Amara. Wut i̱ cɔal kɛ Baŋ Mitho, ram kɛl mi lɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk wi̱i̱ ɛn gua̱a̱th. Gua̱a̱th ëëdan mëë ca ko̱r ca jɛ tok kä Ethiopia, kam Amara kɛnɛ ji̱ Ethiopia kiɛ federal government. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cikɛ gat Nuäärä kɛl ci kɛn ɛ näk mi jäl kiɛ mi lɛt kɛl kɛ ji̱ UN. Kä ŋäc kɛn ɛn ɣöö lɛt ɛ jiɛn ɛ cɛ jiɛn kä Addis Ababa, ku lɛ wä kä Amara wëë kä Mɛkɛlɛ. Ɛnɔ. Dee duɔ̱p kɛ cuɔpdiɛn ni kä Amara kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö ram ɛmɔ ɛ Nuäär kiɛ wut i̱ cɔal Baŋ Mitho tëëkɛ coordination kɛ ni ti ri mi tuɔɔk ɛn täämɛ. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö cua Nuäär ɛmɔ cua jɛ näk. Ɛ gat Nuäärä kɛl mi bumbum ɛlɔ̱ŋ cua yiëëdɛ cua jɛ bath. Ram ëëdan te tet thi̱n ɛ wut i̱ cɔal kɛ Baŋ Mitho mi lɛt kɛɛl kɛ ni ti kɔn i̱ cɔal kɛ Amara Fano Group. Kä tëëkɛ Gambɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ben i̱ Gambɛl kɛ kɔr kɛ ruɔ̱n 2008, cu ko̱r cu tuɔɔk kä Gambɛla, ko̱r ëëdan ɛ kual woc Gatluak Tut, ɛ jɛ ram ëëdan ni tuɔɔkɛ kiɛ mi go̱r ɔ bi na nyieny. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ coordinated mi ŋa̱ckɛ. Ɛn täämɛ, mɛn tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan la na ruac kɛ jɛ kä social media, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee na dee kɛ ka̱m raar kɛ jɛ. Ala bɛr in ŋuan kukɛ la̱t negative comment kiɛ nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ca Nuäärä kɛp. Mi nyuɔthɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ tet kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Mɛn ba kulɛ thöp rɛy jɔam kɛ kui̱ Nuäärä diaal ɛn ɣöö canɛ tekɛ mat kɛ ɣöö kɛn buny ti kɔ̱kiɛn la̱r nɛ jɛ kɛn ɣöö cikɛ kɔn ji̱ tɛ̈riɛn kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ luny jɔk. Ɛ nyɔk Gambɛla ti ji̱ Amara tekɛ thi̱n. Nɛy ti mɔ gaat buny tin kɔn tin ci gaat kɔn kɛp thɔŋ mi. Ɛnɔ mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ dee na ruac kɛ Gambɛla kɛ ɣöö dee kɛ ruac kɛ nɛɛkiɛn tin te dɔɔr thɔŋ mi. Tɔ dee kɛ nɛy ti dee kɛn kɛ luny dee kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö thilɛ kɔn ŋuk kɛ kɛ. Cieŋ naath kɛ gua̱th mi bäär, duundɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Duundɛ ɣöö ti bäär ti kɛn kɛ tet thi̱n. Kɛn ɛmɔ ci Nuääri a ruac thi̱n kɔlɛ kɛn gui̱ny jɛ ɣöö ba wee lo̱k kɛn Bär. Kä Bär kɛn i̱ ti kɔn in nhiam tin la ji̱ tɛ̈r Nuääri ɛmɛn cäŋ kɛ ɣöö ta̱a̱n dan tekɛ kɛ nyier kɛ Nuääri ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri kui̱c ɛmɔn ɣöö kɛn i̱ lo̱k kɛ kɛ. Kä na̱k kɛn i̱ thi̱n bä ce̱tkɛ mi pay duɔth cua̱t pay ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔr pay in pay wä. Kä Gambela kä jɛn ɛ ŋi̱i̱c kiɛ ti cɛ rɛy wec kä Gambela mi lät Nuääri kä lo̱ŋ kä ti diaal. Namɔ ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔd ɛn tämɛ ca yot cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ dhieec ca kɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Ci duɔth ni ki̱ni ti cuɔp kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ dhieec ti kɔ̱kiɛn dee kɛ 1 million dee kɛn kɛ thiäŋ kä dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kulɛ thop. Dee kɛ ka̱m nɛy ti kɔn tin ca gat kɔn da̱ŋ bärɔw rɛy wec kä Amara region ca kɛ kɛp. Ram mi kui̱c Amara region ji̱ Amara kɛn nɛy ti kɔn tin yieth kɛ kum Ethiopia kɛ kɔr gua̱th area nɛy ci ko̱r cɛ thuɔ̱k mëë ci kam Ethiopia kɛ ji̱ Tigray mëë cɛ thuɔ̱k ci ko̱r mɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔk rɔɔdɛ kɛn nɛy ti kɔn in ko̱r tämɛ kɛ ji̱ Ethiopia. Kä thilɛ nɛy ti kɔn la Nuääri thilɛ kɛ ŋuthin. Gat ti kɔn wä duel gɔ̱rkä wä kɛn kɛ wä bikɛ wä gɔ̱a̱r ci kɛn wä kɛ ko̱r ni wi̱ni nɛ mɛ mi cɔɔdɛ la̱t. Guayɛ can luny jɔk kɛ mal. Kä jɛn gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ South Sudan ca lat wä tëëkɛ ti cio̱c la rɛy wec kä South Sudan kä banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱th mɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ciek kɛl mi di̱i̱t mi ca kac ɛ thɔl ɛn ciek ɛmɔ mi ca jɛ kac ɔ ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Kac kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State kä Mayom County. Nɛ mɛ mi ca lat ɛn ciek ɛmɔ tëëkɛ run 25 kä rɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ nɛy tin kɔn la kua̱r ɛn wi̱ni ci kɛ lat ɛn ɣöö ɛ cäŋ dee tik bɔn ciek ɛmɛ kɛ thɔl da̱a̱n ciek kac. Ca lat ɛn ɣöö thilɛ wal ti dee ka̱mɛ nɔm bä dee ŋot bä dee raar riɛk. Kɛ ɣöö thilɛ wal thɔɔli ti ca rial kɛn wi̱ni kä duel wal thilɛ jɛ wal rɛy wec kä Unity State kiɛ Mayom County kɛ kui̱ thua̱a̱l. Ca lat ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ riɛk kɛl bäni. Ci ciek ɛmɔ ci yiëëdɛ cɛ tɛth niɛn kɛ gua̱thdan ɛn ca jɛ kac thi̱n. Mɛn kualɛ lat jɛ nɛ kɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin te rɛy wec Nuääri kiɛ ro̱l Nuääri kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w. La ja go̱o̱rɛ gɔaa ɛn ɣöö cieŋ dee jɛ pur kiɛ dee mɛndan la jol kɛɛliw dee jɛ naan kɛ cieŋ kɛ ɣöö ci thɔɔl cikɛn diaal bɛ cieŋ. Kä ci naath bä cikɛn diaal jäl rɛy juɔl. Dee kɛn ɛ jäl gua̱a̱th mi ɣööŋ kɛ ɣöö ci thɔɔl ɛ tɔ̱ cikɛ naath dhɛl ɛ cam kiɛ cikɛ naath dhɛl ɛ kac. Nɛmɛ jɛn dan ca thop ni diaal kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tin pay wä nɛy ti cop kɛ 15 cikɛ li̱w kɛ jɛn kui̱ thual in käc na kiɛ thɔl in kɔn in käc na rɛy wecin wi̱ni kä Unity State. Nɛ 15 kɛ jɛ ram mi kɛl ɛmɛ mi nyuɔth ni 16, go̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛy diaal dee kɛn dho̱rkiɛn, dee kɛn kɛ pur kɛ ɣöö dee thɔl dee kɛ rɔ̱diɛn lɛk jɔk kɛ ɣöö thɔl kɛn ɛ bi gua̱a̱th dan ci nyɔc cɛ ben la kɛn ɛ go̱rɛ gua̱a̱th ɛ kööt. Ɛn gua̱a̱th ɛ tin raan thi̱n ɔ mi köödɛ bi thɔl bɛ yi go̱rɛ ɣöö bɛ ben thi̱n. Ɛ jɛn la go̱rɛ jɛn ɣöö cieŋ ba jɛ pur kɛ ɣöö ci kɛn bi lɛ cop gua̱a̱th dan tin a thi̱n kɛn thɔl. Nɔmɔ ruac mi ca lat. Ruacɛ dɔ̱diɛn ɛn banɛ liŋ ɛ kui̱ rɛy wec kä Sudan gua̱a̱th in dan ëë ci na yiëë thi̱n rɛy wec kä Sudan. Ko̱rɛ ci tuɔɔk ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tekɛ refugee Sudanese ti ci ben rɛy wec kä South Sudan. Kä refugees ɛ tɔ̱ kɛ jɛn pay wäl in pay wä wa kɛn cikɛ pua̱t rɛy wec in cɔal kɛ Bahr el Ghazal, Northern Bahr el Ghazal, kä wec ja̱a̱n in wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec ɛmɔ gua̱th kɛm in dan cakɛ la̱th thi̱n kɛn Sudanese ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cɔp kɛ 24 gaat kɛn nɛy ti di̱t cikɛ li̱w thi̱n, kɛ kui̱ ko̱ thilɛ kuän mi cam kɛnɛ kä thilɛ wal la wal tin kɔn tin dee jua̱thkiɛn, dee kɛ ku rialikä kɛ jɛ. Ca lat ɣöö riɛk ɛmɛ riɛk mi cɔɔd lar ɛn täämɛ rɛy wecdiɛn ɛn wi̱ni kɛ ta̱a̱dan ɛn ci riɛk cɛ tuɔɔk jɛ. Kä kɛn refugees tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan ti la ji̱ Sudan. Ruac ɛmɛ ruac mi ca kuɛn, banɛ lɛni jɛ kä mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri jɛn ɣöö derɛ support go̱o̱ri nɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn. Go̱o̱ri jɛ bän ɣöö derɛ thanks, ti thanks button ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ, derɛ jɛ tuany, derɛ support derɛ jɛ thop, jɛn dan go̱o̱ri ɣöö derɛ nyuak jɛ kɛɛl, banɛ lɛ ruac kɛ ta̱a̱dan lɛn ŋuani rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bɛ bia tekɛ mal. Bye bye.